اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Дарсыбыз гьадис китап, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден 60-нчы гьадис. Бешинчи бёлюк, муракъабатны гьакъындан. Муракъабат — Аллагьу Тааланы юрекге тутмакъ гьар заман, къайда болсанг да, не ерде болсанг да. О гьакъда Аллагьу Таала бир башлап Къуран аятлар айта. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. Аллагь гёре сени гьар заманда да, турагъанда да, ва гече сужда этип намаз къылагъанынгда да, гьар заман Аллагь сени гёре деп айта. Гече болсун, эртен болсун. Сонг дагъы да аятда айта: وهو معكم أينما كنتم. Аллагь сизин булан бирче къайда болсагъыз да, дей. Дагъы да аятда айта: إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. Аллагьгъа яшыртгъын тюгюл гьеч зат ерде ва кёклерде. Кёкге чыгъып самолётда болса да, ерде болсанг да, Аллагь барын да гёредир. إن ربك لبالمرصاد. Аллагь даим, Аллагь къаравуллап тура деп айта. Бир, булачы бир капкан бар йимик. Къыямат гюн Аллагьны алдына бар халкъ баражакъ. Ерде болгъан деген заманда, ерни уьстюнде болсун, ерни тюбюне, подвалгъа гирип гетсенг де, Аллагь Таалагъа яшыртгъын зат ёкъ. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Аллагь биле хыянатчы гёзлери бар адамны, ялгъанчы адамны. О кепде юреклерде адамлар не яшырып, не мисллери бар, яман мисллери бар буса да, яхшылары бар буса да биле. Гьали булай аятлар кёп бар. Аллагьу Таала сизин булан даим бирче къайда болсагъыз деп айтагъан. Гьали гелейик 60-нчы гьадисге. فالأول, бу Аллагьу Тааланы юрекге, гёз алдына тутмакъны гьакъындан бу бёлюкде тогъуз гьадис бар. Тогъуздан биринчи гьадис. فالأول عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه. Умар асгьаба радияллагьу ангьудан гелген гьадис. قال, айтды: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم. Бир аралыкъда, дей, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булан олтуруп турагъан. Биз олтургъан эдик, дей. Бир гюн, къайсы гюн, къайсы ай эсгермеген. إذ طلع علينا رجل. Бизге гелди бир гиши. شديد بياض الثياب. Опуракълары акъ десенг де, то бек акъ, просто акъ тюгюл, шарайып акъ. Тамаша, значит, получается. شديد سواد الشعر, шарайып бек тюклери де къара деп айта. Гёремисен, муну маънасы уже бир ажайып адам, получается. لا يرى عليه, о адамгъа къарасанг гёрюнмей, أثر السفر, сапардан гелген адам йимик гёрюнмей, дей. Яни булар гиччи юрт чу, таный бири-бирин. О гьалда уллу шав тап-таза опуракъ булан, айры якъдан гелген адам, тем более тюелер булан, чангъа батып, тюклери де чангъа батып, бир къавшалгъан адамны суратында болма тарыкъ эди. رجل, бир гиши дегенде англашыла, танымайгъан адам булар. ولا يعرفه منا أحد. Шо олтургъанлар Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан шону бизден бирибиз де танымай эдик. حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Шо гелген гиши гелип Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны алдына олтуруп, فأسند ركبتيه إلى ركبتيه. Оьзюню тобукъларын Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны тобукъларына тийдирди, дей. Ажайып тюгюлмю? Геле бир ят адам, гелив-гелив булан тобукъларына тийдирип, Пайхаммаргъа олтура. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам да къоркъмай ондан. Асгьабалар да огъар: «Эй, къайда барасан?» – деп чапмай уьстюне. ووضع كفيه, значит, саламат адам, къарагъандокъ билине эди нечик гелгени. ووضع كفيه على فخذيه. О гелип, оьзюню къолларыны аяларын салды Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны тизлерине. Тамашачы. وقال, айтды: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. Магъа хабар бер ислам динни гьакъындан, деп айтды. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи васаллам айтды. картина бир тамаша картина. Къараса, со стороны адамлар къараса, удивительный зат гертиден де. Гелив-гелив булан сорав бере. Пайхаммар алайгьиссалам бугъар сорамай, атын сорамай, гьали обычно башгъа адамгъа сорайгъанда йимик. Неге сорамай? Бары да гьикмат бар о ерде. Сораса, башгъа затлар ачылып къалажакъ о ерде. Маънасы тая къала. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам огъар айтды: «الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله». Бусурманлыкъ, сен иман шагьадат гелтирме тарыкъсан. Къуллукъ этилеген гьеч зат ёкъ, бир Аллагь тюгюл эсе деп. Ханчлары бармы, идолопоклонение, барын да къойма тарыкъсан. «وأن محمدا رسول الله». Ва Мугьаммад Аллагьны элчиси деп. «وتقيم الصلاة». Сен намаз да къылма тарыкъсан. «وتؤتي الزكاة». Закатны да берме тарыкъсан. «وتصوم رمضان». Рамазан ай ораза тутма тарыкъсан. «وتحج البيت». Гьажи къылма барма тарыкъсан. «إن استطعت إليه سبيلا». Шу гьажгъа бармагъа ёл чыкъма гючюнг чатса. Муна гьана, шу ислам. Шу затланы этеген адамгъа биз къарап, шу бусурман адам деп айтабыз. قال, о заман о айтды дей: «صدقت, герти айтдынг». «فعجبنا له يسأله ويصدقه». Умар асгьаба айта, биз огъар тамаша болдукъ дей. Сорай ва оьзю герти айтдынг деп айта. Герти айтгъанын не биле о сорайгъан адам? Пайхаммар алайгьиссалам герти айтгъанын о не биле? قال, айтды: «فأخبرني عن الإيمان». Магъа хабар бер иманны гьакъындан деп айтды дей. قال, айтды дей Пайхаммар алайгьиссалам: «أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر». Аллагьгъа инанма тарыкъсан, уже юрекге байлавлу зат. Малайиклерине, китаплагъа, Аллагьны элчилерине, къыямат гюнге, ахыр къыямат гюн болажакъ. «وتؤمن بالقدر خيره وشره». Аллагьдан гелген къадаргъа да инанма тарыкъсан. Сагъа болгъан яшавда насип болсун, болгъан балагь болсун, яхшысы болсун, яманы болсун, бары да Аллагьу Таала магъа буюргъан шуну деп, Аллагьдан гёрме тарыкъсан. Аллагьдан гелген деп. قال: «صدقت». Къайтарып айтды о: «صدقت, герти айтдынг», – деп. قال, сонг айтды: «فأخبرني عن الإحسان». Магъа хабар бер, игьсан деп айтагъан зат не затдыр деп. قال, айтды: «أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك». Аллагьгъа сен къуллукъ этме тарыкъсан, Аллагьны гёрюп турагъанда йимик. Сен эгер шолай гьал ёкъ буса къаркъарангда, сен бил, сен гёрмесенг де, Аллагь сени гёре чи деп айта. Гьали камера бизин снимать эте тюгюлмю? Камера снимать этегенин гёрсенг де къоркъасан тюгюлмю? Амма сен снимать этеген адамны гёрсенг, камерагъа олтуруп къарайгъан кимдир онда? Гьали директорунг къарап тура деп къоркъсанг, бек къоркъасан, а, директор гёрюп тура деп. Амма олар ким къарайгъанын билмеймисен онда, о вакъти къоркъмайсан. Бир обычный рабочий къарай деп ойлашамысан, балики етишдирер директоргъа, балики етишдирмес деп ойлашасан. Амма сен билсенг Аллагь къарап турагъанны сагъа дей, онда къарайгъан адамны да билсенг, о дагъы да бек къоркъажакъсан. قال: «فأخبرني عن الساعة». О заман айтды дей: «Магъа хабар бер къыямат гюнню гьакъындан. Сагьат деп айтагъан зат не сагьатдыр о?» – деп. قال, айтды: «ما المسؤول عنها بأعلم من السائل». Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан огъар: «Соралагъан адам, ай, Мугьаммад, оьзю Пайхаммар алайгьиссалам, шу гьакъда бек билмей, сорайгъан адамдан эсе», – деген. «Ай, сенден артыкъ мен де билмеймен. Экибиз де шу гьакъда тенгбиздир», – деген. قال, яхшы деп, янгы затгъа чыгъа. «فأخبرني عن أماراتها». Алайса, о къыямат гюнню аламатлары бармы деген. Ону хабар бер. قال, о заман айтгъан: «أن تلد الأمة ربتها». Къарабаш оьзюню бийин табажакъ деген. Къарабаш, къарабаш деп айта рабыня. Оьзюню бийин табажакъ. Получается, гьали къарабаш яш тапса бийинден, господинден, о яш кимге байлавлу бола? Атагъа байлавлу бола. Атагъа байлавлу болса, анадан оьрде болуп къала ону уровени яшавда. Как господин, госпожа болуп къала. Шолай. Рабыня оьзюню господинин табажакъ. «وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء». Дагъы да сен гёрежексен дей, яланаякъ, ялангъач, ярлы адамланы, маллар сакълайгъан, «يتطاولون في البنيان», уьйлерин узун-узун этип бийик этеген дей. Ай, получается, ялангъач, яланаякъ деген заманда шончакъы да ярлы адам бар дей. Ярлы адамлар бек ябушажакъ дей шу гёрюнюшге, уьйден уллу этмеге. Гьали шолай чы, нечакъы шу болмайгъан адам да болагъан адамлар йимик этме къарай, жыйынларында, тойларында борчгъа алып. ثم انطلق дей. Дагъы хабар ёкъ. Дагъы зат сёйленмей. Шонда сёйлеп, Туруп гетип къалды дей. فلبثت مليا. А мен онда Пайхаммар алайгьиссалам янында токътадым дей, бир гесек. Узакъ токътадым дей. ثم قال, магъа айтды дей сонг: «Гьей Умар, я Умар, أتدري من السائل؟ Сен билемисен ким эди сорайгъан адам?» — деп. قلت, мен айтдым: «الله ورسوله أعلم. Аллагь да, бу элчиси де яхшы биледир», — деп, биле деп айтдым. قال, о заман айтды: «فإنه جبريل. Муна Жабрайыл малайик шу эди», — деген. «أتاكم يعلمكم أمر دينكم. О гелген эди сизге сизин динигизни уьйретмек учун. Иш магъа сорамакъ да тюгюл эди, оьзю де уьйренмек де тюгюл эди. Ай, сиз барсыз чы, сиз саялы гелген эди». О Гьасан-Гьусайинни хабары бар чы. Бир къарт гиши намаз жувунуп билмейген заманда, огъар айтсакъ, тюз жувунмайсан деп айтсакъ, хатири къалар деп, экиси де жувунуп бир ерде жувунагъанда огъар къарай: «Къара гьали, биз тюз жувунабызмы?» — деген. Билемисиз о хабарны? Тюз жувунабызмы экен деген. О гиши къарап, къарап, къарап: «Машаллагь, сиз экигиз де менден арив жувунасыз, мен булай жувунуп бажармайман», — деп, автоматически о да уьйренген. Шуну йимик Пайхаммар алайгьиссаламны да, Жабрайылны да хабары. Гьали гелейик бу гьадисни ичиндеги сёзлени айрыча-айрыча маъналарына. «أن تشهد», сен иман шагьадат салмакъсан деди. Ону маънасы «أشهد أن لا إله إلا الله» деп охуп къоймакъ тюгюл. Шагьат деп айтагъан зат, сен юрегингден токъташма тарыкъсан. Гьакъылынг булан Аллагьу Таала бир деп токъташма тарыкъсан. Атам да айта эди, «أشهد أن لا إله إلا الله» деп мен де айта эдим десенг болмай. Оьзюнг юрегингден Аллагьны барлыгъын билме тарыкъсан. Намазны тургъузма тарыкъсан деди. Тургъузмакъ деген зат, бир затны тургъузмакъ учун бегитме тарыкъ. Ондан мурат намазны тамам кюйде, шартларын, арканларын, алгьамны тюз охуп, рукуларын этме тарыкъсан деди. الصلاة, намаз деген заманда бир-бир адамлар намазны маънасы дуа деген зат биле. Намаз дуа деген зат. Перевод алгъан заманда. О саялы къолларын гётерип Аллагьгъа тилеп къойсакъ бола, намаз къылмасакъ да дей. Намаз, Пайхаммар алайгьиссалам баян этген, намаз деп айтагъан зат башлана «Аллагьу акбар» деп, «Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь» деп битеген оьзюню гьаракалары бар. Рукугъа, суждагъа барып. Шодур намаз. Закат берме тарыкъсан деди. Закат деп айтагъан зат маънасы недир? Налоггъа деп айтагъан маъна тюгюл. Закатны маънасы арапча артмакъ деген. Муну маънасына къара. Сен закатынгны чыгъарып берсенг, ай, Аллагьу Таала малынга баракат салып артар деген маъна. Закат шо маънада деген. Тазалай. Насын тайдырса, гьар затны таза болса арив тюгюл, дюгюню де насын тайдырасан, ашайгъан затынгны да. Алтынны да тазасы яхшы. Закатны шариат якъдан алгъан заманда, закат деп айтагъан зат сени имуществонг, байлыгъынг бир определённый суммагъа етишмек деген зат. Закат деген. Шо вакъти шо борч бола сагъа. الصوم, ораза тутма тарыкъсан деди. Ораза деген затны маънасы савумну. الإمساك, тил табатын бир затдан сакъ болмакъ. Адам сёйлемекден ораза тутуп бола, сёйлемесге. Шариат якъдан الإمساك عن المفطرات, оразангны ачдырагъан затлардан сакъ болма тарыкъсан. Эртенден ахшам болгъунчагъа. Ораза тутма тарыкъсан Рамазан ай деди. Рамазан айны маънасы, Рамазан деп айтагъан зат айны аты. Неге къоюлгъан Рамазан деп? Неге тюгюл эсе, يرمض الذنوب, ай, гюнагьланы яллата дей. Рамазан деген затны маънасы яллата. Шо ораза тутсанг, шо ай гюнагьланы яллата. الحج, гьажгъа барма тарыкъсан деди. Гьажны маънасы къаст этмек. Гьаж деген сёзню маънасы тил табатын къаст этмек. Къаст этмесе болмай чы да онда. Бир. А шариат якъдан не затгъа къаст этмек? قصد البيت الحرام. Каъба уьйге гьаж къылмагъа къаст этмек. لأداء النسك, ибадатланы этмеге. السبيل, гьажгъа барма тарыкъсан деди, ёл табатын гючюнг чатса. Ёлну айтды. Мунда нечик ёлгъа гючюнг чатса? Ёлгъа адам юрюп къойгъандан болмай чы. Ёлда бандитлер бола. Ёлгъа тюе тарыкъ, ёлгъа ашамлыкъ тарыкъ. Шо англата, шо бариси де тарыкъ. Аллагьгъа инанмакъ деди. Кёп адам Аллагьгъа инанабыз дей, Аллагь не зат экенин билмей. Бог, Бог деп билсе тюгюл. Аллагь деп айтагъан зат Аллагьны атыдыр. Къоюлгъан ат биринчилей. Сыйлангъан ат ва Аллагь деп айтгъан заманда бары да камил сыпатлар булан, совершенство. Бары затны эшите, биле, гёре, шо маънада Аллагь деп айтагъан маъна. Аллагь деп айтылагъан ат дюнья яратылгъанлы бир затгъа да къоюлгъан зат тюгюл, болгъан зат тюгюл. Малайиклер не затлардыр? Малайиклеге де инанма тарыкъсан деди. Кёп адам сорасанг, малайиклер не затлар десенг, билмей. Не затлар малайиклер? Гьайванланы билебиз, адамланы билебиз. Малайиклер Аллагьны сыйлы къулларыдыр. Аллагьгъа асси болмайгъан бир заманда да. Гьали шайтанлар Аллагьны сыйлы къуллары тюгюл, Аллагьгъа асси де бола. Малайиклер олай тюгюл. ويفعلون ما يؤمرون. Аллагь не затны буюрса, бир де токътамай эте шо Аллагь буюргъан затны. Дагъы да малайиклер не затлардыр? Къарагъыз, бир тамаша ери бу. قادرون على التشكل. Малайиклер гьар тюрлю тюсге гирме бола. Тюрлю-тюрлю адамлагъа айланма бола. Адам болуп алып бола, жан болуп алып бола. Жан суратда геле алып бола сагъа малайик. Сакъат авруйгъан зат болуп, сен тевюп къуюгъа салып йиберемисен ону? Яда таптап гете аламысан машининг булан? Къарай сени юрегингни тергеп малайиклер де бир-бирде. Гёремисен? Ярлы адам болуп геле алып бола. قائمون, дагъы да малайиклени иши, بوظائف العبودية لله. Аллагьгъа боюнун берген шолар да, ибадат булан тура дей. مخلوقون, не затдан яратылгъан дагъы малайиклер? من نور, нурдан. Инсан палчыкъдан яратылгъан тюгюлмю? الله أعلم بحقيقتهم. Аллагь яхшы биле ону гьакъыкъатын. Нурдан яратылгъан дегенде шу лампочка йимик ярыкъдан яратылгъанмы? Нечик яратыла ярыкъдан? Гьали гёлек йимик, гёлекге болуп аламы? Ону нечик яратылгъанын нурдан бир Аллагь биле. Англашылдымы? Бу да тарыкъ бизге. اليوم الآخر. Ахыр гюнге деди. Ахыр гюн деп неге айта? Бу дюньяны гюнлери биз нече яшасакъ да, оьлген гюню ахыр гюню тюгюл. Ахыр гюню адамны, она о къыямат гюню. Неге тюгюл эсе, шо гюнден сонг дагъы гюн ёкъ дей. لا يوم بعده, дагъы гюн ёкъ. Уже башгъача геле, ондан сонг гелеген гюнлер ахыратдагъы башгъача бола. Гьали биз айта болабыз, Аллагьны гьукмусудур, Аллагьны къадарыдыр деп. Аллагьны гьукмусудур дегенде не маънадыр? Ай, Аллагьу Таала оьзю шо затны болмагъа, шолай болгъанны сюйген деп айта. Шо дагъы алышынмайгъан кюйде. Шо вакъти, шо минутда, шо сагьатда шо зат болмагъа буюргъан. Сен олай этген бусанг, сен булай этген бусанг, булай болур эди деп айтмагъа ярайгъан зат тюгюл. О шайтанны ишлери. Бармай къалгъан буса, этмей къойгъан буса, шайтанны къапулары. Болдуму? Значит, уже Аллагьны къадары. Болмай туруп, бирев де билип болмай эди не болагъанны. Болгъунча сакъ болма ярай. Олай этме, булай этме деп. Болгъан сонг битди. Сонг да къарайгъыз. Къадар да ат-такъдир, бир затгъа размери болмакъ. Хас кюйде дей. Масала, сагъа Аллагьу Таала буюргъан айынга 30 000 манат алмагъа, биревге буюргъан Аллагь 100 000 манат алмагъа, биревге 500 000 манат алмагъа. Гьар затны размерин де, янгурун да, ризкъыны да, яшларынгны санавун да, онда такъдир, о да айта къадар. Оьлчев берген сагъа Аллагь. Англашылды? Ва шаръан, шариат табатын, къадар деп айтагъан затны, гьали шу биз айтгъан затны маънасы, ижадул ашя, бары да янгы затланы болдурмакъ, Аллагьу Таала онда язгъан кюйде сагъа. Ананы къурсагъында вакътиден берли. Яхшы болсун, яман болсун деген заманда инсанлагъа тиеген затлар бары да, яшыллыкъ отлар болсун, яда къургъакълыкъ болсун яман болуп, шу инсанлагъа тиеген затлар барысы да. Шо да Аллагьдан. Ва амма индаллагьи таала, Аллагьны янында, фа куллугьу ли гьикматин. Барысы да гьикматы бар. Бошуна негьакъ зат ёкъ дей. Гьали уьчюнчю сорав бар эди. Игьсан деп айтагъан зат не затдыр деп сорагъан эди. Аллагьгъа сен къуллукъ этме тарыкъсан, Аллагьны гёрегенде йимик деп. Ону маънасына къарасанг, ай, къылагъан намазларынгны лап совершенствода, тамам кюйде къылмакъны айта. Лап мекенли, лап асил кюйде къылсанг, Аллагьгъа бойнунгну да берип, шогъар айта игьсан деп. Амма булай намаз къылсанг, намаз бола къала. Гьали бирдагъы маъна берген эди, лап шо ярлы адамлар уьйлерин бийик этежек деген эди. Мундан не зат англашыла? Ай, къарасанг, шо адамгъа тийишли тюгюл эди шолай уьйлер этеген, шолай яшаву ёкъ шону. Ну, уллу уьйлер ишлей. Ону маънасы, ахыр замангъа ювукъ болгъан заманда башчылыкъны тутажакъ, оьрлюкню тийишсиз адамлар дей. Шо маънагъа аламат дей шо бир признак. Гьали нечик бола, главалар лап тарыкъсыз адамлар яда бир яман адамлар гючден алып, билеген, гьали гьакъыллы, алим адамлар, оланы таптап, грамотный адамланы, шолай адамлар башын тутуп къоя кёбюсю. Шогъар аламатдыр дей шо айтгъан сёзю. Гьали гелейик бу гьадисни шаргьына, баянлыгъына дагъы да эркин. Не пайдалар бар мунда бизге англама тарыкъ? Жабраил алайгьиссалам пайхаммаргъа гелип, «Я Мугьаммад», – деп айтды дей. «Гьей Мугьаммад», – деп. Аллагьу Таала да айтмай эди пайхаммаргъа «Гьей Мугьаммад» деп. Даим Аллагьу Таала да пайхаммаргъа башгъача «Гьей Аллагьны элчиси, гьей Аллагьны пайхаммары» деп айта эди. Неге Жабраил алайгьиссалам «Мугьаммад» деп айтды? Ай, оьзюню малайик экенин билдирме сюймей, бир ят адам йимик гелип, шо саялы айтды дей, «Мугьаммад» деп айтып. Яшырмакъ учун оьзюню ким экенин. Малайик экенин билген буса, ону бары да чабып асгьабалар, «О, Жабраил малайик», – деп, барып къолун алажакъ эди тюгюлмю? Жабрайыл малайикни гёрюп алды гетди, барып къолун алып, къаршы берсин алажагъын тюгюл. Яшыра. Бир. Аллагьу Таала айтгъан Къуран аят бар чы да: «لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا». Аллагьны пайхаммарын, элчисин дей, сиз бири-биригизни атын айтагъанда йимик огъар айтмагъыз деген Аллагьу Таала. Гери ургъан. Атын айтып, эдеп этип, гьюрмат этигиз деген. Бирдагъы бир маънасы бар, малайиклеге касаться этмей дей. Малайиклеге айтса да ярай деген маъна да бар. Болса да эки де маъна, яшырмакъ учун. Гьали айтды чы онда, иман неди, ислам неди. Олар бири-бирине бары да байлавлу затлар. Бирин тутуп, бирисин тутмай къойсанг да болмай. Иман да, ислам да бир-бирине байлавлу. Ислам да болмай имансыз, иман да болмай исламсыз. Гьали иман шагьадат гелтирме тарыкъ деген заманда, тил къав адам бола, сёйлеп болмайгъан адам. Бу гелтирмек обязательно тюгюл тили булан айтмакъ. Болмайгъан адамгъа юрегине гелтирип къалса да бола. Обязательно тили булан айтып болагъан адамгъа айтмагъа. Бирдагъы англашылды, Жабрайыл алайгьиссалам пайхаммар булан шу олтургъан къайдасы, сорайгъан къайдасы, эдепли, гьюрматлы кюйде, шондан биз эдепни, гьюрматны алма тарыкъбыз. Бизин охутагъан адамгъа шолай тарбияны да берди дей. Гьали къыямат гюнню аламатларын эсгерди бир нечесин гьадисде. Дагъы да башгъа гьадислерде кёп аламатлары бар къыямат гюнню. Иса пайхаммар тюшмеклик, Дажжал чыкъмакълыкъ, гюн гюнбатышдан чыгъа алмакълыкъ. Бу кепде дагъы да барысы да тюгюл дагъы, бу бирлерин эсгерип къойду. Шуну булан бизге шу гьадис бир къайда англашылды. Гьадисге гёре амал этмеге Аллагь насип этсин. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا.